¿Sabes qué? En El Salvador existe un festival en el que las personas se lanzan bolas de fuego. Se llama el Festival de las Cascadas de Fuego y se celebra cada año en el pueblo de Nejapa. La tradición cuenta que este evento se realiza en honor a San Jerónimo y conmemora una erupción volcánica que ocurrió en 1658. Los habitantes creen que lanzarse bolas de fuego simboliza la lucha entre el bien y el mal, y se hace en agradecimiento porque el pueblo fue salvado de la catástrofe. Durante el festival, los participantes se envuelven en trajes protectores y se lanzan bolas de fuego entre ellos en un espectáculo increíble y peligroso. Para algunos puede parecer una locura, pero para los locales es una muestra de valentía y tradición. ¿Te atreverías a participar?